Loi le gol le u le nao te ho, nabonchauvin Pakai Jesu Christa minin chibai kahin boh uvin. Pathen thu a houlimna inei kit ding u ahin, tunia ithupi ding u hi, Rom mite henga solchah Paul lekhathot bung 3 chang 31na hi. Pathen thu masapen in simdoh u tive. Pathen thu ngai u hite. Chuti ahile, itahsan jeh uva hi danthu kisumang ham? Ahipoi, danthu kiphutdet jo ahibouve. Hiche channel a Sabbath thu le kigin ni thu kaseina ho jouse a comment tamtah a hung kilang chu Rom bung 3 chang 31. Christa itahsan tah jeh uva chu danthu kisumang ham? Ahipoi, akiphutdet jo ahi, ati hi. Hiche laiya akiphutdet jo ahi, ati hi. Hilama comment ho a hung kinelna, hung kiseikhomna a chun, danthu kiphutdet jo ahi jeh a chun, akisumang poi jong ati jeh a chun, Mose dan chu, ahilouva le thusompeh chu aman lou jeh in, hiche thusompeh a Sabbath ni nin ti chu akijih tha ahi jeh a chu, chumi dan akijihna chu akisumang louva, akiphutdet jo ahi ahile, Christa tahsan ho jong chun Sabbath hi init teitei ding u ahije, tin panna ahin sem uvin. Hiche chu tunia hi iseilhap got ahi. Hiche masanga chun, hiche Sabbath kiti cholngah ni hi Sunday hilouva kigin ni iman a ahile, Pathen melchihna hi mong mong ham? Ahilouva le Sunday hi ikikhop a Pathen ivahchoi a, ahilouva le Pathen houna iman jeh a hi, sahem number 666 melchihna neina hi jeng ham, ti video aumin, hiche video chu ana ve dingin kahin tem nomin, ahinla het ding khat chu, alu sagi ki 10 thu hung pot ding dan government hi kicheh tah jengin detail in kasei pon. Hiche video a chun Pope hi sahem ahilou dan, tengle Pathen ni hi number 666 channa, melchihna, khut jet lam toh chal lama melchihna um kiti ahilou dan seina bou ahin, hijongle ana ve dingin kahin temin. Ithupi lang uvin galut taleu hen. Tua hilaiya dan kiphutdet kiti hi ipi kiseina ham? Kiphutdet ati jeh a chu dan chu igajop ngai a ham? Ahilouva le tahsanna a chu ipi um a ham? Ti ivetkahna dingin Bible chang mun khat in bul gapan kit u hitiuvin. Galati mite henga solchah Paul lekhathot bung 3 chang 11. Ahilouva le 10 a konin gasim u hitiuvin. Ajeh chu danthu a chon chengse chu sapset changa ahiuve. Ijeh inem itile akisun e, koi hile danthu bu a kisun chengse nit jom jing lou chu sapset chang ding ahi ti. Hiche laiya ahin lahdoh hi Deuteronomy bung 27 chang 26 thu. Mosen Israel chate henga hiche dan bu sunga kisun chengse nit lou chu, nit jom lou chu sapset chang ding ahi tia dan apeh phat laiya amihem ten anit lou dinga ahile sapset achan ding thu ana seina chu solchah Paul in ahin ladoh in, hiti chun anoi igah simsuh kit na le ahivangin ati hi. Danthu nit jom lou chu sapset chang ding ahi tin akisun e. Ahivangin, ati hi. Ahivangin danthu a chonin Pathen anga koima them achang poi ti akichen e. Ajeh chu michonpha chu tahsan vanga hing ding ahi, kiti a ahi. Chule danthu chu tahsan a kon ahipoi, ahinlah thu a chon ho chu hichenga chu hing ding ahi. Hijeh chun danthu chu tahsan a kon ahipoi. Hilai hi toh isei kop ding uvin Bible chang khat gasim tha kit leu hen. Rom lekhathot mama bung 4 chang 14 hi gasim doh kit u hitiuve. Ajeh iham itile danthu a kona chonpha kisim hon alou ahile tahsan chu ahom keu ahitai. Chule thutep jong chu panna bei ahitai. Hijeh a chun danthu a chon ho chun alou ahile, ati hi ipi ham alou ding u chu gou lo ding aseina ahi. Hijeh chun gou lo ding chu danthu a chon hon ana lo diu, tengle tua jong danthu a chon jeh a chu Pathen lenggam gou lo ding chan ding chu ilo dinga um hihen lang hile, tahsanna a gou lo ding chu athon hiding, ahilouleh panna bei hiding ahi, ati hi. Hijeh chun jo a iga simdoh nauva chun, tahsanna chu danthu toh akibah lou dan ahin seiyin, danthu chu tahsan a kon ahipoi, ati chu, hilai a hin ahin seina akicheh lheh jengin, danthu a kona min gou alo gotna ahile, Christa lenggam a chan anei gotna ahile, panna bei ahi. Ijeh inem itile gou lo ding chu tahsan vanga bou um ahi, ati ahi. Hiche ga hilchetna dinga chun Abraham chu tahsan jeh in chonpha ana kisim, ana kipe in, hiche chonphatna tahsan jeh a achan chun Pathen in agou lo ding atep peh in, hiche agou chu ason achipa ho dinga, adeh a ama thisan a kona hung peng cheptan ho dingin Canaan gam ana tep peh in, chuteng le tahsanna a achilhah ho vetsahna dingin, vana ahsite sanga tam, leiya noiya neldi sanga tamjo nason napa kasem ding tia Pathen in thutep ana peh chu ahi. Hijeh chun solchah Paul mama chun Abraham tahsan banga tahsan nang le keiho chu Christa itahsan nauva kona chun tahsanna a Abraham cha ihiuvin, hijeh chun thutep cha ihinauva gou lo ding cha chu ihiuve ti asei ahi. Hijeh chun gou lo ding chu dan ganit jeh a, ahilouva le Sabbath ganit jeh a gou lo ding hilouvin, tahsanna jeh a chu gou lona ding thutep chu aumin, tunia nang le keiin Christa itahsanna a kona bou hi Pathen lenggam chu ichan thei, Christa itahsanna a kona bou hi Abraham cha hina inei a, chuteng le Abraham cha hina dungjuiya chu Abraham koma Pathen in gou lo ding thutep ana peh chu, nang le keiin Abraham banga tahsanna manga chu Christa iga tahsanna a kona ichan a chu gou lo ding thutep cha ichanna chu ahi ti hi solchah Paul in Galati mite henga kicheh tah jengin ana seiyin ahi. Chuti chu ahile, chonpha hina dinga chu ipi ibol ngai ham? Tunia Sabbath nit lou jeh a chonse ihi ham? Ahile Sabbath kaga nit jeh a chonpha kahi ding ham? Hijeh chu dan ahi. Dan nit jeh a chonpha hi ding ham, ahilouva le chonphat dinga ipi bol ngai ham ti seichet dingin Galati bung 2 chang 16 a solchah Paul in hiti hin ahin seiyin. Ahinla eihon danthu lam thilbol vanga hilouva, Jesu Christa tahsan vanga bou michonpha tia kisim ahi ti iheuve. Hijeh a chu eiho jong Jesu Christa itahsan u ahi. Chutia chu danthu lam thilbol vanga hilouva, Christa a tahsan vanga chonpha tia ikisim dingu ahi. Ajeh chu danthu lam thilbol vanga koima chondih tia kisim lou ding ahi, aseichet dan dan hi. Hichun dan thilbol jeh a koima chonpha kisim theilou ding, Christa tahsan a kona bou chu chonpha ihi ding ahi. Hilai thu gasei bena chun Rom bung 7 chang 7 ivet na ahile, danthu jeh in chonset hetna aumin, ahinla danthu chun chonset ngaidamna eipeh theilou jeh a chun, hilama ahile dan chu ija kipangsah ding hitam? Hilai hin Galati bung 3 chang 24 na ahin, solchah Paul in hitin ahin sei kit in, danthu umdohna ajeh ahin seina ahin, hitia chu tahsan vanga chonphat ichan theina dinguva, Christa henga eipui dinguva danthu chu eikaihoi uva ana pang ahibouve. Chutia chu Jesu Christa ahunga, hitengle hiche Jesu Christa itahsan nauva kona chonphatna ichan theina dinguvin, Christa hung kilah masanga dinga dan chu eikaihoi uva, chonset eihetsah tua apanna dinga chu imalampiu eipui uva, Christa henga tahsanna a chonphat channa chu eipuilut theina dinguva dan chu ana kipe ahi, ati, akicheh lheh jengin ahi. Anoiya iga simsuh kit na le, tahsan chu thu hung lhun kal vang hin, chuche eikaihoi uva noiya chun ihi tapouve, ahilou ium tapouve. Ipi ham eikaihoi uva chu? Dan chu. Ahile, dan chun chonset ahetsah e, Rom bung 7 chang 7 a. Hiche dan chonset eihetsah pau chu Sinai lhanga ana kipe ahin, Sinai lhanga dan kipe masanga jong chun Adam Evi a kipatna chun leiset a chonset ana um tan. Hiche chonset chu chonset ahi ti hettheina dinga chun dan ahung kipen. Dan chun chonset hi hetsah jongle angaidamna le athoidamna dan chun apehkop theilou jeh a chun, hiche a kona koimacha themchang theilou ding ahi ti iga simdoh ho chu. Chutengle dan jopna jeh a koimacha michonpha a kisim lou ding ahi jeh a chun, chonphatna kisim theina dinga chun tahsan ahung ngai tan. Ahinla tahsan chu ahung kilah lou lai jeh in, Christa tahsanna a themchanna, chonphat channa chu ama Christa ahung kilahna dinga chun dan in eikaihoi uva, eipui uva. Sappao langa ivet na le school master ahi ati hi. Hiche school master banga eihil uva, eiguide uva hitia chu Christa henga eipuilut thei dinga uva dan hi ana kipe ahi. Ahin tuva kal in vang tahsan chu hung kilah phat in, tahsan ding chu hung lhun phat in, Hebrai lang isim a ahile, the author of our faith atin, itahsan nau hung sempa Christa chu ati hi. Hichun tahsanna chonphatna dinga hung sempa Christa hung kilah tah jeh a chun eikaihoi uva chu angai tapoi. Tekah thu in gasei leu hen, leng in cha ahin nei a ahile, achapa chu leng chapa ahi, laltouna hung tou ding dol ahi. Ahinla lengpa chun mithem agoi a, hiche mithem agoi ho chun chapang chu chapang ahina bang tah a avetkol a, hitia chu leiset chihna ho, thepna ho, lengpa hung hi tengle amanchah theina dinga vaihop thepna ho jouse chu ahung kichuhsah a, school master banga chu training ahin pe a, hung len cheh, hung len cheh, hung len cheh a, tengle hung let nung tengle amatah chu laltouna hung tou thei tengle, a school master a ana pangpa chu panna um talou, a school master pa chu validity kichai ta, a school master pa chungjoh a chu aman vai ahop ahitai. Leng ahi tah jeh a chun. Ahi chun aneo lai a chun ama noiya chun um ahi. Hibang banga chun Christa hunga tahsan hung pilhinga, sochatna tahsan a themchan ahung kilah masanga dinga chu dan chu eina kaihoi uva hung panga, tukal in vang tahsanna pilhing chamkim goulona ding tahsanna chu ahung kilah phat in eikaihoi uva chu angai tapon, hiche tahsanna pa chu ikingah ahitai ti hi solchah Paul in dan toh tahsan umdan aseina ahin. Chuti ahi jeh chun Sabbath ganit jeh a hilouvin, anikho ganit jeh a hilouvin, hiche chu eina kaihoi pau ahin, tun vang atahtah Christa ahung tah jeh in eikaihoi uva chu kangai tapoi, ama noiya chun i um tapouve, tin ahin seichen in ahi. Hilai a hin point khat ga beh u tiuvin, Rom bung 7 isim a ahile, solchah Paul chun, ithinauva chun dan a kona ongthol ahi dan aseiyin. Ahile iti thi a dan a kona ongthol ihi thei ham, nupa kikah thu tekahna ahin mangin. Hiti chun mi in ji anei jin, ajinu toh kichenna thulhung ahilou le kitepna thutep anei lhon tan. Ajipa adam lai sungse a chun numeinu chu ongthol lou ahi. Ahinla numeinu chu ajipa adam lai a chu ongthol ding adei a ahile, anumeinu chu athi ngai jin ahi, tin tekahna aseiyin. Hiche chungchang thu hi sopite ho, nangho chungchang thu a kasei ahi, tin chang 4 na khun in seilhah in. Chutia chu nang le kei Christa tahsa thina a chu, hiche thina a kona chu nang le kei dan a kona chu zalen ihin, themchang ihitai. Hichun dan batna lekha suna kisun, ichung uva pohgih a um ho jouse chu Christa tahsa thina, Kolosa bung 2 a, cross a akhenbeh tan, akilbeh tan, anoimang tai, atin. Hiche athina a chun aman dan chu aga suhchamkim tah jeh in, Christa thina a chun kei jong kaga thi ta ahile, hiche dan a kona chun kei chu a-ongthol kahitan, Christa tahsanna joh a chu ding kahitai, tin asei kit ingin Rom bung 7 a chun kicheh tah jengin solchah Paul in eihil uvin ahi. Ole sopite ho, athupi iga khaikhomna ding uvin, Rom mite henga solchah Paul lekhathot bung 8 a sim inge katin, chang 2 a kona hin, ijeh inem itile Christa Jesu a um hinna lhagao dan thu chun, chonset le thina dan thu a kona eilhatdoh a ong a kahitai. Aban isim suh kit na le, ajeh chu tahsa phelam hilouva, lhagao lama chon eiho, Eiho chungchanga dan thu choh a chonna hi aguilhun theina dinga, ati ahi. Eiho chungchang thu a dan thu chonna chu aguilhun theina dingin, ati hi toh, Rom bung 3 chang 31 na dan kiphutdet jo ahi, atina chu ga sumat taleu hen. Dan thu a kona chun ipi ham chonset hetna um e, Rom bung 7 a isei ta chu. Ahile chonset hetna um chu, hiche dan thu chun ipi ham adei chu, Pathen chonphatna hung kilang. Mihem chonsetna hung kilah jouse a chu Pathen chonphatna hung kilang ahi. Ahinla chonphatna dinga chun dan chu iga jop jongle kilhing jou talou. Hitengle themchanna dinga dan chu iga jop jongle mi sapset chang ta. Chuti ahitah jeh chun hiche tahsa limpu a leiset a Christa chu mihem in ahung pengin, ahinla ama tahsa chu chonset neilou ahi jeh in, chonset nei tahsa pu ho, mihem jouse chu amaho thalhenga dan a kona chonphatna, ahilouva le dan a kona themchanna mu joulou mihem ho chu themchanna le chonphatna chan thei ding uva chun dan chu tahsa a hatlou ahi jeh in, hiche dan chu ama tahsa in apoh in thina a chun aga jou tan ahi, tin laisota Paul chun asei ahi. Hilai a ihet ding chu nang le kei hi Pathen toh kitimat theilou ihin, chonset jeh a ikikah uva chonset gahthoina dinga chun Pathen in dan noiya thisan a kithoina ana pen. Ahinla Hebrai jih lang ivet na ahile, gan thisan chun mihem lungthim se le pahetna asuhtheng joulou jeh in, dan thu manga thisan a hung kithoi ho chu apolang leleu phat chomkhat dinga asuhtheng thei jeh bou chun alhing tapon, dem akai tai. Hiche aluipa mun a chun athah ahung kisem tan. Hiche athah a chun Christa thisan ahung soh tan. Kichungnung jo, gan thisan sanga mun theng chan geiya, tengle mihem a se le pahetna chan jong sutheng thei chu ati ahi. Hiche thisan jal a kithoina chu Pakai Jesu Christa thisan ahung londoh phat in, hiche thisan jal a chun gan thisan a kithoina toh chonset hetsahna dinga dan ana kipe ho jouse chu asuhtop ma, koi hile hiche dan in mihemte chunga thilphut anei, hiche dan in leiset mihem ho jouse chunga, iti tham credit mihem in akinei dan nitna dinga, hiti ho jouse chu sapset chang chu aman alahlha a, cross a chun nang le kei thalhenga hiti ho jouse chu apo a gathi a, atahsa a themlou agachan a, dan chu agasuhtop ahitai. Chutia Pathen toh mihem kikah a kijopmatna dinga dan asuhtop ta ahile, tunia nang le kei chun ipi mangcha a Pathen kom ijot ding hitam? Timothy lam a chun Christa Jesu chu Pathen toh mihem kikah a palai ahi, ati chu. Hiche palaina chu dan anodoh a, dan khel a chu tahsanna. Hijeh chun tunia nang le kei in dan igajui jeh hitalouvin, ahilouva le huhhingna le chonphatna chu thilbol jeh, ganit jeh, gatoh jeh hitalouvin, Christan Calvary Cross a eina tohpeh, ama thina, ama tahsa jal a chu ken Christa kaga tahsan a ahile, Christa tahsanna a kaum chun Pathen a kona lunghanna, chonset jeh a lunghanna mihem chunga um chu Christa chonphatna chun eilikhu a, chuti chun Christa chonphatna jal a chu Pathen anga michonpha kasoh a, chuteng le themchang theilou, dan manga themchang joulou pa chu Christa in ana jo tah jeh a chun achonphatna jal a chun kei jong Pathen a dinga michonpha eikisoh ahi. Hijeh chun Pathen in chonset ahot jeh a chun chonset man thina chu mihemte chung jouse a vaihop ahin, Rom bung 3 chang 23 a. Hijeh chun chu thina chu nang le kei ipi jeh a ithi ding ham? Chonset jeh a. Ahile chonset jeh a chun dan chu hung hat kit ta. Hijeh a chun dan mangin chonphat gahol tale hen hithei talou. Hijeh a chun adan jong asuhtop ma, chuteng le dan, chonphat louna jeh a, chonset jeh a ithina ding ho jouse seh a chun Christa chun thina a chun abonchan nang le kei eiga thalheng ta ahi. tan ahi. Hiche jal a chun keiman tunia Christa katahsan a ahile, hiche katahsanna chu chonphatna a eikipompi ahitai. Hilai tah chu ahi, nang le kei chungchang thua, lhagao a chon ho dinga, dan thua kona thil um ho chu suhbulhit a um theina dingin, Christa chun ama tahsa tah jengin thina a chun aga jou tai, tia achom langa hilai Rom bung 8 chang 2 chang 3 iga simdohna chu ahitan ahi. Chulai Bible chang toh Rom bung 3 chang 31 isim a ahile, chua chun aphutdet joh e tina chu hung kitoh ahitai. Hichun aphutdet e ati hin dan gajomin tina hilouvin, Christa dan jou chamkim pa jal a chu aman thina a aga jo a, dan chu aga suhtop ahitah jeh a chun, hiche dan jou chamkim pa a chu keima kaga um a ahile, dan chu hichea chun achamkim tan, dan chu hichea chun akiphutdet jo tan, mihem chunga eiho chungchang thua, dan a kona themchan louna um ho jouse chu Christa chun ajo ahitah jeh a chu, nang le kei chunga dan in aphut, dan dungjuiya chamkim dinga um ho jouse chu Christa iga belnauva chun achamkim jo tan. Hitia chu dan chu akiphutdet jo ahi, tina ahi. Akiphutdet tah jeh a chun, hilama nang le kei chu ongthol ihin, Christa jal a, hitia chu nit ngai talouvin, tahsan jeh a huhhinga channa, tahsan jeh a goulo ding, tahsan jeh a themchanna, tahsan jeh a lhagaova hinkho thah a hinna pa chu, ti hi tunia isei thei, isei got chu ahi. Chuti jeh a chun phudet ati hin, akinoimang poi ati hin, mihemte a dinga, nang le kei dinga, Christa a tahsanna iga umna a chun, dan chu akiphutdet jo in, akisubulhit jo ahi, ti hi tunia iga seidoh nom chu ahin, dan nit lampang asei pon, akichai ahitai. Nabonchauvin Pathen in phatthei naboh u hen lang, ikimuto kit masang seva dingin chibai kahin boh uvin ahi.